Inuushow. Ale, Inuushow aallartippoq. Ullumikkut pulaartoqalaarumaarpugut. Pulaartorpullu aamma Katuami sungiusartoq isiginnaalaarumaarparput, tassa ilanngutassiaq tassani takutikkumaarparput. Taava kingusinnerusukkut qiiaammisarnalaartumik aamma takusaqalaarumaarpugut. Ja. Siullermik, hej Josef. Dav, ale. Tamassa. Qujanaq. Illit imminut qanoq ilisaritikkusuppit? Imminut ilisaritissinnaavunga. 21-nik ukioqarpunga. Eqqumiitsuliortuuvunga, rappertartuuvunga, nipilersortartoq, immaqalu rappertartuuvunga, nipilersorsinnaanngilanga. Kisianni rappertartuuvunga. Ja, taavalu, ja, eqqumiitsuliorneq silarsuaanerujoorpunga. Ja, tassa namminersortuuvutit. Ja, saniatigullu aamma suliffeqarlunga filmiliortarfimmi. Ja. Torrak. Assigiinngitsunik suliaqarujoorput. Taava massakkut una suna suliarigit? Massakkut isiginnaagassiaq, Josef Tarrak, sungiusarujooripput angallattussaagatsigu sineriammi nunatsinni. Taava maannakkut taanna sungiusaqqikkipput. Kisianni maanna Nuummi takutinneqarnikuugami. Kiisami taava sineriammi takutinneqalerpoq. Aa, kiisami. Soormi taava una kiisami? Nalunngilarput tamatta. Aa. Corona pissutigalugu kinguartinnikuugatsigu. Aa. Taava maannakkut kisianni suli nalunaqaaq. Periarfissamik ammaagami angalasinnaanngornikuulluta nunatsinni taava angallatileripput. Ja. Kisianni hunnorujunaasinnaallutik malillugu tamarmik ima malittarisassat. Isiginnaagassiaq qanoq ateqarpa? Josef Tarrak. Soorunami. Naa, kisianni albumminninngaanneerami. Aa. Taava albummi tullia sananikuusara aamma taamatut ateqarami Josef Tarrak. Taama albumi naapertorlugu isiginnaagassiaq sanagatsigu. Aa. Ja. Musical, rapical, taama. Ai. Pissanganaq. Assut. Taava suut illoqarfiit tikikkumaarpisigit? Tikissavagut Narsaq, Nanortalik, Qaqortoq, Ilulissat, Sisimiut, Aasiaat. Taakkuugunarmut. Minitaqanngikkuma. Aa. Ja. Taava qanoq sivisutigisumik angalassavisi? Oktober aallaqqaataani taava 19-iata tungaanut angalassaagut. Kakkaak. Oh. Angalarsuaalerpusi. Oh, pissanganaq. Qanga kingullermi taanna takutinnikuuisiuk Josef Tarrak isiginnaagassiaq? Ukioq kingulleq takuteqqaarparput. Aa. Katuami marloriarluta takutipparput. Eqqaamarpianngilara ulloq sorleq piaanersoq. Kisianni maannakkut pissanganaq qanoq issanersoq sineriammi. Inuuarnerujunnaasullu. Kikkut peqatigalugit isiginnaartitsissamaarpit? Ujarneq Fleischer, taavalu Kimmernaq. Pingasullu isiginnaartitsissaagut. Taava qullilerisugalugu Ailert, aqutsisorillugu Jakob. Okay. Sundal. Yes. Pipaluk? Angalaqataanavianngilaq. Aa, okay. Ja. Aa, aa. Tallimaannaassaagut. Kisianni taanna ilitsersuisuuvoq. Aa. Sungiusarnitsinni ilitsersorpaatigut. Aa, aqutsisoq. Aa, torrak. Ja. Pissanganaq. Assut. Taktaaterujussuarpassi. Qujan. Taannali ilanngutassiaq sungiusarnersi atagu takulaariartigu. Kisianni isigaluni taanna amigaateqarluni. Kisiannili nalullugu suna. Utaqqivara susoqassava taava nikittoqanngilaq taku, susoqanngilaq, kuuttoqanngilaq, siku suli tassaniippoq, qallamiippoq, eqarsatinni toqanngilaq, saninni toqanngilaq, quassussagama, qaarnissara taava qanilliartoq. Taava illit suna annikkusuppiuk? Aqqusaakkat. Eqqarsaatikka. Aus. Uani allarpavoq peroriartornerit. Tassa taama peroriartornerit. Tusaasinnaavara aqqusaaqarsimasutit. Kisianni illit isumanni Qanga aallartitta. Tiguatsi, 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 kikkut tamarmik tiguatsi, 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 sinnarlutilu pinnartumik. Perorpunga taajortittarnikuullunga, ajortittarnikuullunga nalullugu sooruna, kuku sooruna, kui sooruna, tusamasaassutigissallugit, immaqaluunniit sallumut, inuit saat piliat ilumoorsorivai, inuit inunerit kingumoorlugu ilai, assigeeqqat pakaasut misigai, isigai, nunamut morsullugit, ullormi ullormut sorsullutik, inuunermut allamullu toqqullutik, ullorsuit akisuut, nukiat suli atorlugu akisuut, akisussaaffimmi tigusisinnaanngillat anaanaataat. Hallo, ai, hallo. Systemimiinngilaq. Systemi ajortissimavoq. Ima, aperipallalaaruk, inuunermut apeqqipallalaarlara. Aamma ima, aperipallalaaruk suminik najugaqarnersoq, ima, anaanamini ataataminiluunniit. Systemimi ersinngilatit. Aalajangersimasoq arlaat nassaarisinnaaviuk? Aap. Nassaarpit? Ja. Taava ulloq taanna aalajangersimasoq allaqqaataaninngaanniit eqqartulaaruk. Okay. Sussagattami, mumissanatami, inuuvugut inuusuttuulluta, kukkusuulluta. Paasinarpoq, ajunngilaq, ingerlaqqilaaginnaruk. Meeqqat taamatut misiginikuupput ikippugut. Naa, naamerluinnaq. Meeqqasi malugineqaratik. Ukiukka taamani. 14 år. Josef, qujanaq. Uumanersutilluunniit naluara. Ata, ata, ata. Uangaanngilanga, uanga suuvunga, kalaaliuvunga, marokkormiuuvunga, ataataqarnermik peroriartorama angutinngunngisaannassaanga. Maani aqutsisoqarfimmiit suliniutigaarput nunarput tamakkerlugu sullissallugu. Naammaleqaaq! Ukiorpassuit ukkatarinikuuarput sukumiisumik nunatsinni ajornartorsiutigut aaqqissallugit. Sallunat! Josef! Josef kamassinnaanngilaq. Josef Schmidt. Tarrak. Atera. Josef maaniinngilaq. Taava illit suna kamannaraviuk? Sinimitaqarit ukioqas rapperi, taataqarit rapperi, rappim rap, songom rap, rap, rapimi, namini, namini, saper flow, tik flow, kick, sorli, tik, for kritik. Oqaasissimiatunga, fuck you, uteriittarsimaqaat, isigas tamassi, asitu panorama, sortuana, inuanga, panorama. Rappingertarsoq kamytia, tapersersorsuarlu inuuffia, akeqassaaleqiinnavillusi, akeqarnaapillu qivillusi, kingullerpaat tusaallu immius, oqalulissap uanga tassa imminus, uanga kisianni soorlu tinnitus, siusinni kaaviinnavillunga ajunngilaq qaatamananginnaqi, rapperanga sassiginarsinnari. Wow. Assa pissanganaq. Atortusi, inuusat. Qanoruna atukkasi taakkua nassuiaatilaakkit? Taakkua inuusat tassaagami soorlu. Assigiinngitsunik assiliartalersorsinnaagami taakkua inuusat. Eqqartorneqangaatsiarami isiginnaagassiami soorlu systemi, nunatsinni aqutseriaaseq assigiinngitsut taakkua pineqangaatsiaramik. Taavalu sakkortulaarluni isiginnaagassiaq. Taava aamma taakkua assiliartalersorsinnaagami inuusaannaq soorlu. Aqunneqartut taamaassinnaalluni. Kisianni aamma uanga nammineq isiginnaartitsininni rappiutigalugu Aamma taakkua assigiinnaarpaa oqarluni aamma taakkua isiginnaartitsigami. Suleqatigisarakkit taakkua. Uumatittuusaarlugit. Ja, qanuunerpoq. Ja. Taamaajusaq. Ja. Taava isiginnaartitseqatitit. Taakkua immikkut qanoq isiginnaartitsinerat oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, itisilerlugu pulaffiginngikkaluarlugu. Kisianni tassa album tusarnaaraanni, albumimi ima tunngaveqarami. Uanga oqaloqateqartunga psykologimik. Taava album tusarnaaraanni tamaat oqaloqatigiinnavippara psykolog. Taava tassani Ujarneq psykologiusaavoq. Taava Kimmernaq immaqa oqaraanni aqutserujoortoq. Immaqa taamatut oqarluni. Pulaffigerulunngikkaluarluni. Kisianni ja. Taamaappoq. Isiginnaagassiaq taanna tamaat uunga imaakkami, uanga inuunera oqaluttuassartaa. Tassaniingaatsiartukasiugami isiginnaagassiami. Eqqartortorujussuugakku uanga peroriartornera, aqqusaarnikuusakka sakkortulaartukasiit, taavalu uagut kalaallit soorlu aqqusaartakkagut nalinginnaasussaanngikkaluartut eqqartorlugit. Ja. Sakkortuvoq kisiannilu aamma, ja, eqqarsarnarlunilu. Qanoq tassanngaanniit illit Pipaluk Kreutzmannilu imaluunniit Pipaluk Kreutzmannip isumassarsiarivaa? Siullermik isumassarsiarivara marluulluta immaqaluunniit. Ja. Album immiullugu. Nina Kreutzmann Jørgensen ilaagami albumimi. Taava qatanngutaa Nassaramiu Pipaluk, Pipaluk ima amerlasoriaaseq suleqatigiinnikuulluta assigiinngitsunik kammagiilluta taava filmiani uanga kameramandiunikuullunga, filmiliortuullunga. Taava ilaaginnarami tassanngaanniit Nina aggertussaalluni iseriataarami ilaalluni. Taava tusaatikkatsigu. Tamaat albumi tusaagaanni, tamaat atagami som, soorlu ataasiinnartut. Ingerlaannaavittoq albumi tamaat. Aallaqqaataa Ninaaneranut tamaat atalluni. Soorlu oqaluttuaq. Ja. Kisianni rappertaqarluni nipilersuutertaqarluni. Taava uanga eqqartoqattaarnikuullugu Piitakkullu Aqqalukkullu tamarmik suleqatikka nipilersuusiornermik imaattoq. Qanoq torrak isiginnaagassianngortuuppat. Pipaluk aamma takkukkami uunga imaalluni, kaa ilaa, qanoq torrak isiginnaagassianngortuuppat. Taava tassanngaanniit eqqartoratsigu Pipaluk nuannerunartissuaramiuk, tusarnaaramiuk, nuannarigami eqqartugakkit assigiinngitsut. Aamma taanna misigaluni aamma attuumassuteqarluni eqqartugannut, aqqusaarnikuusannut, misiginneqataalluni immaqa qanoq pinortaassanerpara. Taava tassanngaannaq taava suliarileriasaarparput. Sooruna Josef tarrammik tassami itisilissagaanni. Immaqami taakannereerpat kisianni qanoq imaattoq oqaluttuarisinnaaviuk? Uanga ilaatigut soorlu suliaqaraangama itisilerlugu inuup malunnarpallaanngitsut suliarisarakkit ilaatigut soorlu. Album cover isigigaanni Josef Tarrak. Taava aappaa uanga Tarrak, aappaa Josefi nukappiaraara. Taava Josef Tarrak. Taavalu una isiginnittariaaseq qalernikuunera uannut inuiaqatigiinni soorlu Tarrak. Tarrak taanna immaqa kamalaartoq, immaqaluunniit rappertartoq. Taanna pinnguariniarlugu aamma. Soorlu inuit eqqarsartarmata uanga inuiaqatigiinnut pillugu rappertartunga immaqaluunniit isummai annissinnaallugu. Taava taanna Tarrak, taava aappaa Josefi uanga ilumoortoq. Inuit nalusaat. Taama allaqqasortaa soorlu Josef, tassani aamma coverbilledemi, meeraaqqat allannikuuvoq, taava una aappaa logoq Tarrak atortagara. Aap. Takusinnaanngorpara. Aap, taava aamma soorlu aappaa taarnerulaarpoq, aappaa qaamanerulaarluni. Taava tassani album tusarnaaraanni aamma tassunga pulaffigivara, affaani killikkaanni Josefiujunnaarpoq. Tarranngorluni. Tusarnaarsimagaanni albummi. Tassa inuup maluginngisaa soorlu detaljerarpassuarnik ilioraasarpunga assigiinngitsorpassuit. Taava aamma soorlu Album siullerpaaq FGS. Sananikuusara 16-imi. FGS-imik ateqarpoq. Taava uani soorlu allaqqavoq FGS. Taava kisianni una nutaaq kingulleq sanaara. Una logo nuisavoq. Aamma FGS-imik isumaqarluni. Kisianni killormut kisianni allaqqanngilaq, kisianni isumaa. Aa, okay. Unaagami. 16-inik ukioqarlunga kakiortikka. Kisianni taamanerujussuarluni unneqqarsaatigisarnikuuvoq. Album siullerpaaq FGS. Taava una. Ja, aamma nuisavoq coverimi. Oqarnianngilanga qanoq. Kisianni nuisavoq. Aa, kisianni FGS taanna nassuiaasilaarsinnaaviuk? Naa. Aa, tassa taanna oqarnianngilatit. Ja, okay. Pissutigalugu. Album siulleq FGS-imik ateqarpoq. Album tullia aamma taanna ilaavoq. Aap. Kisianni taava immaqa siunissami itisilerumaarparput. Aa. Tassa ingerlaterujoorpat oqaluttuat. Ja. Kisianni rappimi nipilersuusioq. Ja. Nimi. Ja. Aa. Pissanganaq. Torrak. Ja. Naluara malugineqarnikuunersoq kisianni sanaanni ingerlanerani assigiinngitsut malunnanngitsorpassuit suliarinikuuakka. Taava immaqa arlaat immaqa tusarnaarluartoq. Arlaat immaqa malugiumaarpaa. Paasinarsiumaarpaa. Immaqa paasilaarparsi annikitsumik. Immaqa aamma tusarnaartumaarput. Ja. Aa, taannaqaana. Ja. Attuumassuteqartikkusukkakka. Aa. Ungimaaginnarnanga asuli immiussiguma sanaguma tassa. Kisianni itisilerlugu suliarerusuttarakkit. Torrak. Uanga aamma nammineq nuannarisannik soorlu. Uanga aamma nuannarigakku tamakkua soorlu. Malunnanngitsut malugalugit. Aa. Taava ungimaannarlugu. Aa. Malunnarsillutik. Ilami eqqumiitsuliorniugami. Eqqumiitsuliortoq. Eqqumiitsuliorpoq. Asilluni oqaaseq eqqumiitsuliortoq. Eqqumiik soorlu. Eqqumiitsoq. Eqqumiitsuliortoq. Eqqumiitsut misigileriasaarsi. Aa. Nå, arlaannik isiginnaagassiaq massakkut uterfigilaartigut. Qanoq arlaatigut sungiusaraangassi illaqqajaasarpisi imaluunniit quianartunik misigisaqartarpisi? Ingasaal. Tamatigut ingammik Ujarneq suleqatigalugu. Ujarnillu marluugaangatta taava aallaamaruluulertaratta. Soorlu Fantanikkaal. Immitsinnut qinngasaaqattaarluta kisianni nuannersumik. Aap. Taava ilaatigut Fantaruloorutta assi sunaluunniit pillugu taava sungiusaqqilerluta aallartilluta. Taava tamattali soorlu seriøsiusussaalluta taava. Kisianni soorlu Ujarneq Fantaruloorutta, taamaalluni, aappakaarpat. Soorlu uagut humorerput Ujarnerlu vakaaruloortarami ilaatigut. Taava tassanngaannaq taava pimoorussueriasaartarluta. Imaat. Inuuissiormaagunarpoq ukiut kingulliit sungiusarluta. Taamaagunarpoq. Taava immaqa. Taava inuuissiormat romkuglimik tunisinnikuuvoq. Hej. Romkugle. Sooruna romkugle? Inuuissiorami. Taava silinikuuara dragti atoraat siullermik qernertuinnaanikuugami. Taava silameerujoor, pujortarujoortugu silami ilaalluni. Eqqumiitsumik inissisimagami romkugle paarigaa. Isigerujoorlugu taava assilipallakkakku. Inuttaa. Inuuissiorami romkugleqarluni. Hej. Ataqatigiinnersi aamma nuannerpaluq. Ingasaaq. Qanormiuna taava taakkua suleqatigileriasaarisi? Tulluusarniarlugu ilanngutsippagut. Soorlu Ujarneq tulluarsinnaagami aamma isiginnaartitseriaasiana, taannaanissaq. Taama kimmerneq, tamaasa tulluartikkatsigit. Ja. Pissanganaq. Assut. Tulluavissorpasippullu. Ila. Nå. Atagu qiiammisaarnalaartumik isiginnaagaqalaarta. Hallo. Matoqaata. Hallo. Hallo. Matoqarpoq. Hallo. Matoqarpoq. Inaana. Hallo. Jeq. Naa! Nå. Ersinaasaa? Aa, ila. Jaa. Asu Katuami. Jeq. Katuarsi ingammik kiileriga. Ajorpakka. Ja. Ajorpakka. Qanormaa. Illit tassa massakkut taanna isiginnaartitsissamaarpusi. Yes. Imminut oqaluttuarilaarsinnaaviuk soorlu qanoruna misigisaqarnikuugavit taamatut? Ja. Ikinngutsinni toqusoornikuugama. Tassani pulaffigingaatsiarpara. Taavalu una peroriartorlunga, imeriartumik anaanaqarlunga. Ataatagalu allamiulluni. Taavalu nunatsinni anisitaanikuulluni. Arfineq-marlunut ukioqarlunga una. Taakkua aqqusaarnikuusakka pulaffigalugit. Taavalu mikininni alliartorninni misiginikuusakka pulaffigivakka. Aa. Tassa immaqa ila kalaalerpassuusugut tamanna aqqusaartarparput. Soorlu aqqusaarpallaarparput. Minnerunngitsumik annerunngitsumik aqqusaartarparput. Aa. Tassami soorlu toqusoorneq aamma aqqusaagassaasarpoq tassami inunngorpugut aamma toqusussaatitaalluta. Ja. Taava, ja. Tassami. Tamatta aqqusaagaqartarpugut kalaalerpassuit aamma tassuuna immaqa assigiissuseqarpugut. Taava illit qanoq inuusuttunut, inuiaqatigiinnut, qanoq tassuuna siunnersuuteqarusuppit imaluunniit oqariartuuteqarusussinnaaviuk? Oqariartuutigissavara oqalugit nipangersimaannarnik. Annernaraluarpat eqqartueqatigiit. Maluginikuuara sineriammi sumi tamaani angalanikuuvunga, inuusuttut suleqatiginikuuakka, pikkorissaanikuuvunga, taava una amigaataaruloorpoq oqaloqatigiinnissaq. Pissutigalugu periarfissaq nunatsinni piginngilarput ukua inersimasunut oqaloqateqarnissaq. Taanna pisinnaatitaaffik periarfissaq maani piginngilarput ajoraluartumik, tupinnaannartumik. Taava oqarfigisarpakka allamik susassaqanngikkutta, taava immitsinnut oqalutta, inuusuttut uagut. Illit aqqusaagaqarsimaguit kammalaatit imminortoq, taava kammalaatit oqaloqatigiuk. Ammarit nipangersimaannarnik. Ukua tusaarusunngilaatigut, uagut taanna nammineq immitsinnut tusaasarput. Immaqa taanna siunnersuutigissavara. Kisimiinngilagut, kisimiinngilatit, aamma tusarnaartoq. Tamaavitta misigisaqarpugut. Pissanganaq. Assut. Torrak. Ja. Torrattutit aamma. Qujan. Taamatut oqaaseqarneri torrak. Qujan. Naggasiinialissaagut. Ja. Kisianni tassa taanna isiginnaagassiaq aamma uungimaakkami uanga qamaniittuutikka annillugit. Taama neriullunga isiginnaagassiap taanna pissutigalugu aamma inuit ammarusussasut. Uanga qamani ammaruloorama tassani. Oqaatiginngisaannartagakka oqaatigalugu. Sapiillutit, ja, oqaatigalugit ammallutit. Suaartutit. Yes. Tattaapparput. Qujan. Nå. Pikkorittutit. Illit. Inuushow tamaanga naanialissuarput. Yes. Sukkut paajissaagut tarrik. Arlaat immaqa una. Una. Inga. Takuss, tulliani. Bye. Isiginnaarluarisi. Usi. Facebookeqarpugut, TikTokeqarpugut, Inuushow. Tassuuna aamma malinnaalluarsinnaavusi, assigiinngitsunik tassani aamma ikkussuisarpugut, taamaattumik tassuuna aamma takuliuk. Malinnaasarli. Bye. Bye.